a división destas chamase claro. Sí. Según os claros que tivera, eras máis rico ou máis pobre. El poema se llama Gigante que sueña. Tiene azúcar la luna y sobre los árboles deja caer su sospecha. Las grullas duermen y también los habitantes que viven en sus ojos y los helechos que suenan como si fueran a volar, aconsejando al cielo. Él era un bosque con sus pupilas inyectadas en resina y en hielo de porcelana. No cabían más imágenes en su edad, eso pensaba. Quiso poner orden en el silencio más cercano, el que se alcanza con las manos, se alcanza con tan solo respirarlo, y encontró animales que la tierra desconoce y los nombró para olvidarlos sinceramente. Le avisaron que llegaría pronto. Le sonaron entonces los huesos como criaturas de cristal, ansiosas por acercarse al agua y a la luna. Le avisaron que llegaría pronto, arrojando piedras y gritando el nombre de los olvidados. Salió a su encuentro, con las palabras nuevas y los ojos limpios. Mi hermana vino a traerme muérdago y lavanda. Me rezó, limpió mi nombre, quitó broce y barro. Yo sé lo que sucede en el interior de una manzana. Sé que en aquella urraca hay lugar para la espera, una hora de tranquilidad y calor, de buen sentimiento, una hora para descansar, la nuca sobre cualquier tibieza. Todo esto no es verdad. No tengo hermanas, ni reposo bajo ningún manto.
Mi nombre no es de piedra y en ese barro y esa broza jugué de niño. A mi hermano le imponían las sombras. Le tiznaba el miedo y salía corriendo por aquellos que robaban los nombres. A mí me robaron el mío, un domingo débil y plateado, de olor a siempre. Juré entonces ante los que me escuchaban que había visto a un hombre lamer la pezuña de una vaca, a un niño que huía y mordía renacuajos y bebía la leche de los cactus. Juré que había visto en el mismo sitio felinos que orinaban la comida de los enfermos.